Леонид Сысоев али басьтэм данъетсэ возьматэ. Воргорон вормонъёсыз но данъян кагазъёсыз сярысь трос вераськыны уг яраты, ушъяськон сям но солы уг тупа. Со сярысь быдэстэм ужъёсыз верало. Леонид Сысоев 32 ар ӵоже кыл кутэтонэз быдэсъянъя службалэн элькунъя управленияз тыршиз. Берпуметӥ сизьым арзэ колониын ужаз. Туннэ сое «Почётный ветеран уголовно-исполнительной системы» данъетэн пусйизы. Служить кари умой, не стыдно. Вот. Ну, трос мынам медальёсы, наградаосы, но мон уг яратӥськы соосты нуллыны. Леонид Сысоевен ӵош туннэ эшшо кык ветеранъёсты данъетъёсын пусйизы. Тужгес усто ӧнерчиосты данъет кагазъёсын но медальёсын сӥлы каризы. Нош кыл кутэтонэз быдэсъянъя федерал службаысь 20 егит ӧнерчиос ожысь ветеранъёс, ӵош ужась эшъёссы, пиналъёс азьын туннэ присяга сётӥзы. Мон малпасько, тӥни та ужрадын туж бадӟым воспитательный факторез. Малы ке шуоно, егит адями, кудӥз ке присяга туннэ кутӥз, со вала со ответственностьсэ, кудӥз ке со вылэ усиз туннэ нуналысен. И монэ шумпотэ мукетыз но, что лыкто пинал пиос, пинал нылъёс, кудъёсыз ке военно-патриотический клубъёс пыр ортчемын, соос дасесь туннэ тӥни та ужез нуыны. Ялан ӝуась тыл доры люкаськемъёс оже быремъёсты тодазы вайизы. Эрико улон но чылкыт инбам понна соослы тау каризы, синпелет азе сяськаос понӥзы. Угось пичиез но, бадӟымез но вала: 9-тӥ куартолэзь асьме шаермы понна тужгес но шудоез но валтӥсез нунал. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.